Pardon, kado ko be. Yo, harwe ke jang lo. Sitame neli adap lo telepu. Tawar kedam mate bang ko pu morning walk pu hedi. La kedam dodo. Amasi pini the size of the masih yo. Kedam lo. Amasi nudeng sewa nangkok lo pini bang ke. Si anu deng tayo kira keruk si tamewan dalo la anu ngeteklong boy horak dah la pen morok tok kaya arbe jang pika joini si tarjulong pa mi jine arjulong lene si tame selam lang lo yo la si labangso a video bang ke neli patumi pen si tame patumi dik pen si tame la pu lang bom lo la akeh Christin Teron aphan penangan la so BJP ke hai apot alang li lundet ajo ini penangan head comments hai do ulu asila so puthak sinili subsub setami ningjing tu nili alang li phan kerap la pugali alang li ahin pen lamboi ki pidun la putagali alang li inut artist la ke kadago beta chini lo tarbiang long penangan cethang lo la sila artis tu marpu ke kopi lo alang litum ala artista kaprek do ke kantum posta medo ke luntum posta medo la sonda khaksa kaprek do pila la si alang li ke not kilun abang pupina la si kilun pulote ilitum inut artis ke rasan lo dhoro malam pen sitami plak long li la pen he alam pen sitami plak long li la hanlo artist to marku la si alang lita lun kilun BJP farman setame lun to koklo la pen topik lo la si alang li labangso alun kilun ke mane ke toy la puta dota haiji la pen alang li jongjong kilun la puta dota haiji la si labangso alun kilun ke la ke jong si akaprek tum ke toy do lo te alang li lun po athema lang li inut lun sepo pinak la pan artist pinak ngasi nili sitami isi example cen itu nili sitami hekhedet la pen Charlie bom lah ko sitami nili ta karbi jutang jubar farman ke non an klem don bom lasi nili tum han sitami karbi akikan nang paklang don tha la pen kang kum karni ta akut pen dodo la mane arpu gethe monit ma arleng ethe usipu dal hadi arleng ethe ke bang ahut lapen pini meeting hut sitami nelitum han ke kanang paklang non tha pula puson nang ke hang dodu lasila so hut pulote nelitum party lang lelo dhrom lang lelo nelitum dunang ko athema polatum sitami litum karbilo akapreka dhrom bo sitami lapen akapreka party bo sitami kasi nilitum BJP program ta claim ulo lapen Congress ahut stami Congress party huta program claim dun ulo labang nilitum karbi jutang yubat si chanangji bubang si ke matha hamat si nilitum pala dasitami dun bom lo lapen akaprek ASDC hut lapen papa hut sitami nilitum program claim dun lo lapen dhoromahin ko sitami nilitum karbi bhakti tom trust ko long sitami penangan program klien dun lo lapen Diphu don Bosco long karbi kekan kecepati hola dak kibibi do la sila sohut sitami nilitum cepati dun lo ke hai ta hai lo phongni lo ke hai do phongni lo ke cepati dun ta la si labang ke ilitum party lapen religion alampen ke ilitum artist tumbang ke plak awi la si jong si akhai tuliram rong hang le film salam intung pulote karbi film artist tum sitami salam do nangkok bo cep mate ceparjan do nangkok bo lapen pudet nang ko lapu party lampen aku akhai jai kathar le film salam intung bo sitami karbi film artist tum ta shooting do nangko lahen lo ke plak ke hai hoi bang ke awi lasi eson pen langdam pulote nangli tum setami
check tu tha la penang li tum ta theklong ko alang li phan ke follow tum dopik la se alang li channel long lang dam pulte only BJP phan le alang li lun kilun pichot la pawali la pen akaprek tum sitami lun pilo APHLC handa lun pilo la sitami ake hai a channel long masi ke upload lo jong si alang li BJP haning dok chot la puna ning dok ti buson te alang li ami thanga channel long ke hala tum kilun na tum hanta pa upload long le lo ken alang li si alun ilun dola ake hai pi ni so terang pi alun sitami alang li lun alang li ke BJP galilo ke sitami alang li hala phan sitami kilun pido la sialang li inut artist ason pen sialang li labangso alun sitami kilun kule ilitum chini lo na la si ilitum alang li phan lang selet nang ni alang li kai ke sitami ilitum long na entertain ver la si ilitum la ko an mo ni alang li cepat duk pen alam anteng ni lap man mal la isi video ke upload upload ilitum kado ko beta wala unsubscribe lap nek ku ke chingwai bang ke chok cheda jima po nili matha la si kado ko besta mi nili ke rabdu nang nak sinang theklong ta hai poi hap tum ke la sinili phantame nailang sele do kok ta hai la sitame nangli tum ta nili phan unsubscribe lap nang ku bang chingwai re de ho nili ke subscriber ta non si awit pin la suri plivela si ini video bang la anwet ta hai po bon yo si kado ko sitame party alam pen mate political alam pen ke litum chibhong iwer nang ne la si artist tum ke la ke madule lun selam tha pulat la ke selam nang ko la pen selam le deta ning hang hai sitame la bang ke party alam pen plak nang ni artist tum han pe la han lo la si nili lam pen pine ki chok se do kok pote arum kamen lo na kita chok nili chilang ji han lo la si dome thang ni kado ko vi phanta one chalon te so video long gadi till then stay safe, stay happy, let's grow together. Card off.